アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。6月25日日曜日のダイジェストです。25日の午前中はルーティン、神社へ朝参り、動画編集。お昼は岡谷教室とダイニングとキッチンのお掃除を家族でしました。夜はゲームセンターと外食とルーティンです。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが8316歩、ゆとりさんとマリネスさんで踊ってエアホッケーをしました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログを書きました。活元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバーとブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能の行動が草取りをしました。水色の冒険の才能の行動が計画を立てました。青色の知識の才能の行動が暗記暗唱、日記の英訳。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードと写真撮影。ピンク色の愛の才能の行動がメイク。日焼け止め、フェイスマスク、オーラルケア、気象の身だしの身を整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。家族団らんもしました。薄い灰色の共感力の才能の行動が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、ボディメンテナンス、薬を飲むのとサプリを飲むの、ベッドメイキングと洗濯物を畳みました。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物、家計簿付け、外食をしました。茶色のリラックスの才能の行動がぼーっとするのと漫画を読みました。陰陽の才能は、陽の白色の浄化の才能の行動です。掃除、換気、浄化のりとお経、六歩、ハイポジティブワードの音読、お香、アロマオイル、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨き、神社に朝参りに行きました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということで、ゲームセンターでエアホッケーをして、非元素赤色の情熱の才能を育てました。それから家族で家の掃除をして陰陽の陽、白色の浄化の才能も育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はおしむ、イラストはおきそ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの、人にも社会にも支配されない、人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate。ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate. I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama.Fairy Godmother Eyes Method 15 Colors of Talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated.Every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society.
I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of June 25th, Sunday. June 25th, morning, routine, morning visit to a shrine, video editing. Noon, Okaya classroom, cleaning the dining room and kitchen. Evening, game arcade, eating out, routine. I wrote the timeline in the note. Please take a look. So, by training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the red passion talent, stretching, muscle training, eye exercise, working 8,316 steps. So you Torre and Marines, air hockey. So yellow creative talent action, video editing and blog. Wind element talent, yellow green diffusion talent action, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. The action of the green fraternity talent, weeding. The action of the light blue adventure talent, makeup run. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary, English translation. Talent of water element, purple institution talent action, tarot card reading. So photography. The action of the pink love talent, makeup, sunscreen, face mask, oral care, groomed after waking up, praise someone, love and praised myself, family gathering. The action of the pale orange, empathy talent, cooking, dishwashing, laundry, organizing, bath, body maintenance, drinking medicine, supplement, making the bed, folding laundry. Earth element talent, the action of the local economic talent, shopping, keep household account, dining out. Brown relaxing talent action, dozing, comics eyelet. In and your talent, action of white purification talent, cleaning, ventilation, purification, Norito, Sutura, Ropohai, reading positive words, incense, aroma oil, ancestor, pray to the gods of the house, pray to the god of the house. So face washing and teeth brushing, morning visit to shrine. What did I intensively raise today? Playing air hockey at the game center, cultivate the fire element, red passion talent. My family cleaned the house and nurtured the in and you and purification talent. That's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Oshim for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and the narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's a one-up game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。